Горнай улууһун Кировскай нэһилиэгэр тыа сирин кэлим сайыннарыы иитинэн араас субсидияларынан туһанан олохтоохтор сиэдэрэ көстүүлээх дьиэлэри туталлар салгыы биһиги улуустаах корреспондеммыт. Сылтан сыл нэһилиэк бииртэн биир дьоһун тутуунан киэркэйэр. Онуоха араас программанан көрүллэр субсидиялар дьиэ тутааччыларга төһүү күүһүнэн буолаллар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын субсидиятыгар тиксэн Кубаровтар дьиэ кэргэн ааспыт сылга бэт сиэдэрэй көстүүлээх дьиэ туттан киирбиттэр. Үлэ кэмэ буолан биһигини кыра хаһаайын көрүстэ. Биһи нэһилиэкпит элбэх оҕолоох эдэр ыала Антонина Анатольевна уонна Арсен Афанасьевич Кубаровтар 2013 сыллаахха 800 тыһыынча субсидия ыланнар бу 2013 сылга саҥа дьиэ туттан киирдилэр. Үс оҕолоохтор. Эмиэ маннык субсидияҕа быйылгы сылга Павловтар дьиэ кэргэн тиксибиттэр. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын субсидиятын туһанаммыт бу күрүө тутта сылдьабыт. Быйыл кыһын хаҥа дьыл кириэхтээхпит. Субсидия диэн эдэр ыалларга көрөнүллэрэ үчүгэй баҕа диэҥҥэ тыа киһитигэр. Биһи тобу дэриэбинэҕэ олохсуйардыы диэбит курдук. Оттон үс оҕолоох Галина Леонтьева эдэр ыалы олорор дьиэнэн хааччыйыы программанан 500 тыһыынчалаах субсидияҕа тиксибит. Уус тарбахтаах убайдара Петр аҕыс да аҕыстаах дьиэни бэрт сатабыллаахтык, биир да туһаныллыбат миэстэ хаалбат курдук туппут. Ол курдук сарай иһигэр икки ситээһин, онтон үөһэ эмиэ мал-сал уурарга да, бэл утуйарга да сөптөөх сир оҥорбут. Теплайдан турар. Иккис этэ полностью конёкка ылла, көрөргө курдук. Түннүктээйэн арыйбыгар да кэҥэтэн дьиҥнэ холобура ролга аахтар остуолда туруон сөп, түннүк анныгар. Стена булуарда утепление. Баар ити ол түгээр холобура ыскаап иһин оҥоруохпун сөп. Оонньуур иһин уурар диye кистии. Бу курдук Кировскай нэһилиэгин олохтоохторо төрөөбүт төрүт сирдэригэр дьоһуннук дьаһанан олорор кэскиллээх санаалаахтар. Анна Семенова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.